Kitanaw na nimo akong bag, anak. Ha? Yan po, tiningnan ni Papi guys yung aking bag na yung kalagyan ko po ng cellphone. Imong kitanaw, anak. Kana anak, oh. Mutanganan na ng mama lisag cellphone, anak. Kumulakaw sa mama, anak. Kapait kaya anak ko kabutang nga cellphone, anak. Papi. Papi, anak. Say good morning, anak. Si magandang umaga. Sana man ni oy, magsige na malanig katog, oy. Magsige na malanig katog ng bata nako, oy. Unsaon na malani, oy. Yan, tiningnan po ni Papi guys yung bago kong bili na bag. Ito po. Yan, kabibili ko lang po kahapon mga palangga kasi gamit na gamit ko yan. Lagyan po ng cellphone. Nak, magsayaw pa ba yata, anak? Papi. Magsayaw pa ba yata? Pabita na kumuhuman og inom akong kape, anak. Tiwaso na ran akong inom, anak, akong kape, anak. Dili na siya init, anak. Hangga, dili na siya init, anak, ang kape. Tonight, it's been a year. We met each other here. Sige lang kagkatog, nak. Here I am, all alone. La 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 la. Hear me crying out to you. Said never, never would I leave her, so tears from me to you. Said never, never make you hear me, I love you. You didn't feel the same. You're in my heart, here in my heart. Give me one more chance to make it real. I love you. You didn't feel the same. You're in my heart, here in my heart. Give me one more chance to make it real. Sana ikaw ay narito. Kantahan lang ti kapangga, matog kapangga, ha? Kantahan lang ako ang bata, ha, para matog, ha? Pangga. Sige na malang kagpiyong, saon man na. Sige magpiyong ang bibi ko, saon man ako. So maraming salamat po guys, si Papi guys, yan po. Inaantok si Papi. Thank you for watching guys.